Autoridade lokál sira iha munisípiu Viqueque prontu sein podér lokál, maibé governu presiza hadi'a infraestrutura bázika. Durante partisipa diálogu entre governu sentrál no autoridade munisipál, postu administrativu lokál no intelektuál sira, hodi haree besik servisu munisipál husi rezultadu avaliasaun kondisaun mínima iha munisípiu Viqueque, autoridade lokál sira deklara sira prontu ona atu simu polítika desentralizasaun no podér lokál, maibé husu governu presiza hadi'a uluk infraestrutura bázika sira iha baze hanesan estrada, bee moos no seluk tan ne'ebé sai povu nia preokupasaun. Lideransa komunitária iha baze, hamutuk ho komunidade, 100% prontu ona para simu podér lokál. Mezmu hanesan bazeia ba relatóriu ida ohin halo, iha tékniku balu mak seidauk preenxe, maibé ida-ne'e karik bele ita hadi'a iha futuru, maibé ba Viqueque tomak, em nome komunidade Viqueque, ba veteranu sira, ba matebian sira ne'ebé husik ona nia vida ba rai Viqueque liuliu ba Timor-Leste, sira mós prontidaun ona para simu podér lokál, inklui mós Avó Nana. Tanba Avó Nana durante rezisténsia moris hamutuk ho povu Viqueque. Ekonomikamente, munisípiu Viqueque la dependente ba munisípiu seluk. Tanba munisípiu Viqueque iha ona agríkola ne'ebé prontu ona, rekursu umanu mós prontu ona, rekursu naturais mós prontu ona, rekursu umanu mós prontu ona. Tanba ida-ne'e, dala ida tan Viqueque prontu ona simu podér lokál. Iha kestaun seluk mak presiza ita atu hadi'a. Primeiru, ba estrada. Durante ukun-an ida-ne'e, postu administrativu Uatulari ho Uatucarbau terus demais liu. Tanba ida-ne'e, nu'udar autoridade lokál husu ba Na'i Ministru Obras Públikas, para depois tau matan ba ita-nia estrada husi Viqueque ba Uatulari, Uatulari ba Uatucarbau, Uatucarbau ba Iliomar, Iliomar to'o Lospalos. Nune'e mós husi Uatulari liga ba Quelicai la'o ona, mas liga ba Baguia seidauk. Hakarak hateten ba maun boot katak povu Viqueque iha prontidaun atu simu podér lokál. Tanba kestaun ida-ne'e la'ós ema ida ninian, la'ós kualkér governasaun ida ninian, maibé ne'e orden konstitusionál. Tanba ne'e povu lakohi hein, ohin ka aban ka bainrua, avó bele fó ona podér lokál ho desentralizasaun. Kompostu husi suku neen, suku Iribinde Baixu, Waniuma, Iribinde Cima, Loelu, Afuleikei, Bahatatan. Iha aldeia 30, no totalmente habitantes 10.292, ne'ebé hela iha área jeografikamente Uatucarbau nian no Uatucarbau nian jeografikamente hamutuk 131,66 kilómetru kuadradu. Ami lideransa komunidade postu Uatucarbau no povu postu Uatucarbau prontu simu podér lokál ne'ebé entrega mai iha munisípiu Viqueque 100%. Ba perguntas no sujestaun husi povu postu Uatucarbau mak hanesan: ida, presiza hadi'a infraestrutura báziku hanesan entrada entre postu ho postu, hanesan Uatucarbau ba Baguia, hanesan Uatucarbau ba Iliomar, hanesan Uatucarbau mai iha Uatulari. Rua, presiza aumenta orsamentu ba programa PNDS no PGN, tanba liuhusi programa rua ne'e maka durante ne'e fasil liu responde nesesidade povu nian iha baze, liuliu iha aldeia no suku. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Obras Públikas rekoñese difikuldade infraestrutura ne'ebé komunidade sira enfrenta, nune'e sei rezolve iha tinan ne'e. Ministru dehan katak ne'e infraestrutura bázika ida ke importante tebes, hodi dudu setores sira seluk. Ha'u fó volta duni ona iha Viqueque tomak ne'e, kuaze Timor laran tomak, haree kondisaun grave duni, liuliu estradas. Mas ita la'ós dehan katak grave be ita ko'alia ohin, aban ita halo kedas. Ita presiza halo dezeñu, halo estudu didi'ak, depois de estudu tenke bá halo prosesu administrativu, tenke bá verifika, tenke lori ba CAFI, lori ba buat sira-ne'e tenke bá Konsellu Ministru, depois tenke lori ba prosesu tenderizasaun, buat sira-ne'e hotu han tempu. Entaun, sira ne'ebé ohin temi-temi, La'ós dehan ita la seidauk fó atensaun, ne'e iha prosesu balu halo levantamentu dadus, balu iha prosesu dezeñu nia laran. Ha'u lalika temi ida-ida, maibé ha'u temi ida ne'ebé mak agora preparadu atu mai, mak ne'e. Estrada Asalaitula mai Osu ninian, ho distánsia kilómetru 7, kuaze iha prosesu finál ona. Ha'u espera katak depois de Páskua fulan oin, ita sei bele mai lansa hamutuk ho estrada urbana. Ohin prezidente dehan urbana falta 12 quilómetros. Tinan ne'e iha faze finál ona, ita halo tan 8 quilómetros ba tinan ida-ne'e. No mós ba ohin temi mós iha eletrisidade ninian, sei falta aldeia sia, ne'ebé prosesu kuaze finál hotu ona. Ohin prezidente mós estrada rurál ne'e kuaze 200 e tal quilómetros. Iha prosesu segunda ne'e sai ona anúnsia, ba pakote 18 ho tan hamutuk 85 quilómetros, ne'ebé mak ita atu pronunsia iha tempu badak. Ha'u espera katak fulan oin hein kontratu sira-ne'e hamutuk, ita mai asina dala ida de'it iha Viqueque. Entaun, estrada urbana, estrada ba eletrisidade, ba mós estrada nasionál. Tuir Dekretu-Lei númeru 3/2016, kona-ba podér lokál no desentralizasaun administrativa, ho nia objetivu prinsipál sira mak hametin demokrasia lokál, povu bele partisipa direta iha tomada desizaun, hasa'e efisiénsia servisu públiku, promove dezenvolvimentu ekonómiku no sosiál, munisípiu bele planeia dezenvolvimentu tuir realidade rasik, hamenus sentralizasaun iha kapitál no aumenta transparénsia no responsabilidade. Tuir dadus monografia, munisípiu Viqueque iha postu administrativu lima, suku 38, aldeia 234, ho totál populasaun 11.430. Ekipa kobertura, GMN.